53 Battle League presents Segue. Adi kita yana ha RTR 053. Let's make some noise! Ini nga aton next battle, Conquistador Tournament, pero bago ta tikangan, shoutout sa anay naton mga sponsors sini nga event, Blue Cheese, RX Panda, 11th Street, kan GL, Clutch and Mitch, X-Dane Tattoo, LTP Apparel, Black Box, Local Mindset, Gem Inks Tattoo, Stealth Trap Battle League, Wasteland, Ink Fake Clothing, ngan Read and Grow Apparel. May-ada ngay-an ako bag-o nga release nga design. Ink Fake Clothing. Palit na kamo. Shoutout sa iya. Lagi daw. Shoutout sa gihap kan Local Limited. PM la niyo kay go-connect ako matag-iya. So, waray na ngada akon tuo. Tikang pa ha Christina. Let's make some noise para kan Homer! Waray hira tumuod, kinakato kuno, maulol daw lahat talinga, nakatunog na nabuo. Madali la nga makit-an it diri ginbibiling. Marasa ha. Tayo nga tanan. Shoutout kan Pickup. Ngada akon wala. Tikang San Jose. Let's make some noise para kan Pickup. Mo nan tumisting tumukong. Kun ano gud kahita asiton akong gahom. Takutok matarom, diri mo ak mauuwat. Puros mga pataka it iyo mga binubuhat. What you Shoutout ni Sheila. Shoutout Nelson. Shoutout. Alabs na. Yeah, shoutout sa Hinge. Shoutout sa Hinge. Waray na ra mag-coin toss. Pinili ni Homer mauna. 2 minutes dapat, pero papatapuson ta. Round 1 para kan Homer. Yo! Una nga round han tournament. Waray ko kalaban. Kay nadakop ko nung pidiya. Ikaw nakalusot kay ang kulot. Nablangko an memorya, an istorya. Waray pa may dumanak nga dugo. Pero angay ka la gihap nga mabaraka. Yana samad ka tak tarom pag-igawas ko itak. Pagkababayaga, mag-aalidyan, weak. Panuubuson mga rapper nga nabattle ha 053 ngan kon. Kay ano ako urit? This liga killed the dog in me. Pamumukawon ko't iyo mga utok, total. Maiha gihap ak niyo kinaturugan. Tanan nga kauriton ko hinya liga, puta ikaw, tak bubuhusan. Kay ano't bag-o? Beterano nga freestyler na liwat. Di nagsusurat kay partida daw kuno, ulol istoryahi ako. Ipakita tim abilidad kon tuod nga makarik ka, bro. Di ko na kailangan magsurat, ngi. Bangin di maaram magsurat. Inya all bark, no bite. Kunwari nahatag hin partida, pero tinuod, no read, no write, mal-edukado. Mga tipong tawo nga diskarte pipilion kontra hit diploma. Di kuno importante iya't edukasyon, ulol. Waray ka la makatapos pag-eskwela. Kay nagin hip hop for life. Diskarte it importante ta sa streets it nagbatak. Kun di importante ha imo't edukasyon ay pagpaeskwelaha tim anak. Kay di ba bag-o ka nga tatay? Congrats. Dapat sumupo imo, brad. Ayaw pagtutdo, ay pagbasa ngan pagsurat. Ayaw pagpakapta hin lapis, ta agid-agid hin welding rod. Ipakita tim katangahan. Bisa imo sumubad. Imbis nga Lego tim regalo, ta gidayon hollow blocks. Para solid it foundation. Puta, kita man na imo battles nga pabaya ka, brad. Bangin pati pagpadakot imo batos, puta, freestyle la liwat. Puta, freestyle la. Yana igbida tim pilosopiya. Ha amon igbalandra. Kun gusto mo sumupo ha imo't imo batos, padakoa ha kalsada. Para magin street smart. Kay di ba street smart kontra bookish, mas lamang kuno hiya ak. Kasot nga pangutok palpak. Kay it baltok, magigin baltok, bisan diin pa iglapag. Pero respeto la gihap ha imo hustle ngan diskarte. Desisyon mo ito, brad. It dako nga pakiana, kun nakatapos ka pag-eskwela, mas pipilion mo ba magin sugad? Diri. Ngan di ka mas rapper ha akon, boy, porke ta kalsada ka nagdako. Kun nagbalyo la kita hin kinabuhi, puta, diri gad ako. Puta, tsamba ka daw. Pero real talk, real talk, Rex. Real talk. Bobo ka talaga. Tim utok kay hilaw. Ha sobra mo nga katanga, mas pipilion ko pa magin pobre nga ako kaysa magin riko nga ikaw, Jax. Time, round 1 para kan Pick Up! It aton giniistoryahan dinhi, it aton rap battle ba? Aton ba nga duha, istorya naton. Para ka la magdaog, di puta ka. Dadami mo tak duduha nga anak. Anim iro, it ak anak nga suhag. Grade 2 na. Agi tak trabaho, puta ka, kumpleto tak sustento ha ira. Baltok ka? Sure ka? Kon baltok ka nim iroy, may-ada ka kwarta. Baltok ka, may-ada ka diploma. Okay, approve ak ha imo. Baltok ka nim iroy, puta ka, pero waray ka trabaho. Palamulong ka ngan labilya. Di puta ka, tiyo amyaw, putis ka, akon kabayawan. Makarit ka, makarit ka magsurat, ikaw na nga yati sit baga nagpapakatangat pag sinurat, ginuunat mo nga tanan. Ganado, approve ak ha imo. Puta ka, bisan ano ka pa pag-eskwela dida, kon bubulok ka, waray sulod tim ulo. Oh, freestyle pala. Freestyle pala, ha. Nakikita na kung gaano ka entrepreneur. Spill daw, spill. Ikaw, graduate ka. Graduate ka. Amo it imo ginpapantakon. Puta it imo option. Ganado ka, nag-board exam, pero di ka education. Round 1, game! Uy, game! Pala! Titigang pala! Puta, mabadal na. Duro na! Kadako it imo ulo para igdamay nimo ak. Pinakayaw ta ikawas ta nim sungay umunat. Piling ha taas ka na, doy nakaguti ka na ha. Anong putang ina ko? Naparayaw ka liwat. Binuyayaw nim ako. Namamiristi ka. Ano tak sala ha im para imok unahon? Hin-o naghatag hin kapas para himok samuron? Yana na it panahon para katamparuson. Binuyayaw nim ako. Adi tak simple na baton. Putang ina mo din! Bullshit, fuck shit, motherfucker, piste animal, panulay ka habo, birat ka na miroy, puta ka, fuck you! Di ka lugod napatay, kulira ka nga ayam ka, kupal! Yawat na imo nawong. Do your fucking job! Ayaw ako pag-inatindira. Piling maro ka na mag-rap, ulol di ta ikaw kilala. Damot daya ka na ak. Nagdihado kuno ka imo. It ak baton liwat, ayaw kamo pakasiguro. Kay iba't Pick Up nga nag-andam. Kaya ko ikaw babuyon bisan ano tim estado. Ayaw ak pagmaliita, makikig-ungot ak ha imo. Kay ako tim dako nga banta ha ginsulod mo nga peligro. Peligro. Amo tim nawong. Voltes 5. Let's bolt in! Ultra magnetic sword! Ano? Waray klabot bisan pa ano baga himuon nat. Importante la dida. Di GL nga ginpisikal. Waray labot la gihap. Diksi nga. Ano? Di GL nga ginpisikal. Diksi nga niya. Hapit la kami magpuniti. Pero okay la gihap. Ikaw, bago to tapuson it ak round 1, tatagalugon ko na la. Mapiperde la ako hini nga battle kung hindi ako maghanda. Ulol ka, niyang ka. Sir, round 2 para kan Homer, let's go! Mimisikal, naparayaw, ner. Pero diri taga-bukid, di malusad it im level. Uy, liwat. Mamaw. It nawong. Matuod ba kamo, endorser? Endorser ini. Bisan grabe it katanga. Pix, ano it feeling nga endorser ka it Read and Grow, tas di ka nabaro pagbasa? Anto game? Game. Yakan ni Mano Darwin. Yakan ni Mano Darwin. Baka sa at itsura, kun diin kita tikang nag-transform. Tikang kita mga unggoy, kaso ira bloodline, naihan pag-evolve. Kay utok pati wangis, primitibo, maraot. Pareho man nga unggoy, kaso akon bloodline kakarot. Uusayan tim kalaban unta gets mo na it punto. Kun pakaritay la lumetra, automatic makikita la ha ulo, kaya adi la tanan, Pix. Kahaluag ini nga akon di makukumpara. Kun sumulod kat Kon sumulod ka ha akon utok, hoy, mawawara ka, pero testingi. Kon testingan mo man, hino ba ako para di ha im tumugot? Kon kailangan mo mga bag-o nga pyesa, Pex, libre la pumurot. Kaso bulok it makinarya, gintataoy ngan dumog na. Kon igpalsak mo it akon mga pyesa ha im ulo, magbubublag ka, amo ayaw. Padayon na la it nga im pagpatanga-tanga, tol. Amo it im pinakadako nga asset. Amo ka admirable. Nature it tawo, talikdan it complexity. Amo paborito ka it madla. Pareho nga rason kay ano it mga tawo nambubutos hin mga politiko nga tanga. Kitaa ka. Kitaa ka. Para hit crowd willing magpatanga-tanga. Dida ka lagi hap sumabit. Uhaw iton atensyon it kadam-an, di ginbayaan ka nim padis. Oh, real talk. Real talk. Kay puta, Pex, isipa. Naglilihi hin babayi, tas kada adlaw, ikaw pirmi makikita. Natural nga babayaan ka para di mo magin kanawongan bata. Tas yana magdala dira mga Facebook, bagat tanga. May-ada video, nagtitinuok. Oh, kitaa tiya page, puta. May-ada video, nagtitinuok. Kesyo ginbayaan, damo it problema, makaluluoy daw hin duro. Pero sugad kuno basta bida. Tiwala lang sa Maykapal at huwag lang daw susuko. Puta, gindamay pa hi Lord it nga iya pagkabobo. Di porket damo it im problema, may maupay na nga plano para imo it Ginoo. Puta, kon ako an Ginoo, tatagan ko pa ikaw hin cancer. Basta it mga kasakit ngan problema, tibway mawara. Ngan malay mo, balikan ka it im padis kon tikamatay ka na. Oops, personal. Change topic na kita. Knock, knock! Who's there? Isa pa, knock, knock! Who's there? Knock, knock. Who's there? O, nalaom ka pa. Baga baka ka tanga. Waray na may mabisita imo, Pex, mamamatay ka mag-usa. Ay. Round two! Waray na yan, no? Brad, waray ko bulag hin padis, umuli la ta hira. Bumutos la, boy! An kuan ngani, an tinta. Di puta ka, kun ano man it may-ada ha akon, waray ka hito. Ha? Nakapalit na akon bisan ano. Aki it ak trabaho. It ak anak, gutiay pa. Didi na may nimo. Bakit im nawong, it im iroy, baga-baga kan sayop nga ehemplo. Waray may padayon im knock knock. Okay, sige. Knock knock. Who's there? Ayaw na la. Bugtong, bugtong. Dulawit panit, mabusag ko na anitan. Ano man? Sirit na dayon. Waray nandamo na pahaging. Ako't King Kong ini naliga, ikaw it literal nga saging. Putat nga nawong. It matindi adi pa. Buo, gwapo ka. Ayaw lang. It matindi adi pa. Oo, gwapo ka. Humigda ka ngani it butngad karsada, magkakaada hin rotunda. Ganado kada battle. Ganado kada battle. Okay ka nan strike. Pero may nawawara it im nawong bagat lingkuran la hin bike. Yawan niya, Eroy. Ayaw la kabido. It im nawong, damo it dara nga produkto. Pwede ngani it gamiton it komunikasyon kay baga ka telepono. Hello. Hello. Yawat nga nawong, exotic. Pagkikiligid, half moon. Pag-aatubang, V-shape. Tanlit, tutok! Natutok! Naliog it im sulang! Tagaktak dugo! Agi daw buho! Pero diri nito kan napaghihinangiangan. Nasiring na ka, ayaw pagtawod kay bangin ka mabuhuan. Puta ka. Baga ka ice cream na tubol na may sprinkle nga igit. Trying hard, tumupong kan GL. Puta, amo it imo dream. Pero harayo ka, nawong pala kay baga-baga kat ice cream. Dapat nga rawong apa. Agoy, karasa nim tripan. Ikaw an tipo nga napakagwapo kat dalan, tapos ikaw an huhuldapon. Huhuldapon ka pagkita imo it mga holdaper, Toy. Itim na wong bulawan. Okay, game! Ano? Paghunahunan maupay. Paghunahunan maupay. Puta, umatok ka ha ak. Umatok ka ha ak. Yawa. Diri ha rumamay. Kay baga ka la hin nagpusta ha lotto, tapos nagpakamatay. Ha kagasa nimo. Baga ka nabaring agihay. Oy, sige. Ikaw na it baltok, may pinag-eskwelahan. Puta. O, ikaw na it baltok, may pinag-eskwelahan. Pero, yaw, nangalimot lugod na. Yawa. Ikaw na it baltok, may pinag-eskwelahan. Pero, it imo nawong, katubong la it imo. Sige, magtitrip kita, magtitrip kita, yawa ka. Pirdi na ak! Aminado ak hito. Pero mapipirdi la ako nimo kung di ko igawas tak kaproblemado. Na-distract ako, Brad. Real talk, ha, na-distract ako kay nakon anak gindamay nimo. Tapos pa lang bunyag. Anay, anay, di pa time. Time. Time, round 3, Homer! Patay na pa nim round. May klase ko alas 6. Delete ka. Ta GL na liwat, GL na liwat. Balik-balik, waray meaning. Sisinubad ko kuno i-GL. Puta, bali mak-virgin. Ang game. Game. Duha ka dekada na nga nagrarap. Adi lagi hapit na bungaw. May duha ka dekada ka nga head start. Puta, naabtan ko pa ikaw. Duha ka dekada na nga nagra-grind. Waray umusad an career. Usa nga laboratory rat nga nagdidinalagan la ha iya running wheel. Waray direksyon tim dalagan. Ngan puta, di ka nam kailangan bangin di mo napi-feel. Stick na la ha welding, at least didto may-ada spark it im career. Feeling solid, feeling top tier, puta, baga ka na't lurong. Maiha na't patay nga im inop, na di ka la nga iglubong, ngan waray ka milabot tim mga kaagi. Waray ka mag-evolve. Insanity is doing the exact same shit and expecting a different result. Oo, buang! Oo, buang! Kay isipa, 20 years. Waray title, waray legacy. In short, waray nahimo. In short, waray nahimo. You had a long fucking road, pero waray makita nga agi, baga-bagat San Juanico. Bangin mag-rebut. Damo na tak experience, kay lagas na ako. Oo na! Damo nan umaga imo. Puro maggaan amo na ilob mo la. Yana nga mabug-at na it malapag, Pix, magbubublag ka, panluluhuan ko tim lawas. Uunahon na bungo, liog, tagiliran, detalyado it pagkakab-it. Acupuncture, pero screwdriver, iton dagom ko nagamit, o, screwdriver. Tawagan na nga nerdo, but that's how I make my move. Bublag, bug-os mo nga mekanismo when I start to lose them screws, kalas tornilyo. Oo, sugada ka brutal. O kalas tornilyo, sugada ka brutal. Feeling insane nga di puta, yana ka madadayunan. Hoy, gurang. Di mo kinakaret it pagka-veteran. Di mo kinakaret it pagka-veteran. Puro hangin la't bugabagat electric fan. Ako mas solid ngan greater than kay all in one. Kaya umubos bug-os nga lahi, mala Genghis Khan, puta ekis yan. Piriton man, sumabaya talaga siya magugul-an kay obvious man, maghahabulin nga ulot, bagat nag-Temple Run, ye. Kita ko tanan. Kita ko tanan, mala hidden cam. Mababayaan ini ha engkwentro, bagat na hit and run. Oo, patay ini nga negro. Ako an Ku Klux Klan. O negro, Ku Klux Klan. Tak Punches mala kung fu, balance it black and white na bagat ginyan-yan, yeah. Yeah, ginyan-yan. Waray ka hito. Waray ka hito kay naghahabol ka la hin clout. Di mo madadarag it nga im pasigasiga. Di mo madadarag it nga im pasigasiga. Ako't matapo ha im, di ka makakatabok ha amon ira. Magkaiba kita hin katungod. Gusto ko ha imo ipakita. Yeah. Ang tapiyok. Magkaiba kita hin katungod. Gusto ko ha imo ipakita nga kailangan mo it liga. Mas kailangan ako't liga. Selfie bars, puta. Ngan nagsabot, nakikigsabot. Freestyle la daw it amon round 3. Pero waray ako umayon. Hadlok! Hadlokon it nga bitch, manggugulang pa ha akon. Amo gets na niyo it punto. Kay ano permi problematic kon susumahon. Black iton nga pussy, paano diri mamalason? O black pussy, mamalason, pakyo ka. Gusto mo nga iglubong, diri na chong, tikang na ak ha ilarom, ngan maiha na ak nga namatay, diri mo na kaya utrohon. Time. Time, round 3 para kan Pick Up. Bunlong ko ngani it im liyog, patay ka gud. Ayaw ako paghinambugi di puta ka, kun maiha ka na namatay, waray kami labot ha im. Karuyag ko ini. Karuyag ko ini, ha, karuyag ko ini. It imo pagkabaltok, Toy, diri ko nagbaga gigibangan. Kay ako na ini. Ako na ini, Toy. Bisan hin-o pa, bis pa GL kan Sir Mimac, puta. Pero igpapaubaya ko kay ikaw kan Mimac, tol. Iya nagbahala, em. Singgit ko na tayo, di puta, bali man kamo may tira. Waray kamo tira para ha ak, pira na ka anyos. Baka kalan nasakit, naglubas, puta, ako't malahid hin banyos. Harima ko pala, tol. Daan na. Kadaan na ako. Di puta, igahatag ko na la nako na imo. Imuhat na tanan. Pero kadamo nan tumisting tumupong. Kun ano gud kahitaas iton akon gahom. Tak-utok matarom, diri mo ak mauuwat. Puros mga pataka it imo mga binubuhat, what you know about me? Sayop tim pagkakilala. Diri ako plastic. Konkreto tak pakisama. Ngan di na maihap it nag-down kan Pick Up. Pero ha akon career, hingyap mo maka-match up, hingyap maka-line up, ini nga perdihon. Pero ha akon career, hingyap mo kumaon, willing ak lumamon. Basta mga champion, ayaw pagpasipara kay katlulugion. Puta ka? Kuna mo, tutublak dida, magpi-freestyle ako. Libang ko nan nga animal kamo. Kun dito lang pag-iistoryahan, pakadto balay, tatagan mo usa. Ngan diri ta ikaw nayawa katatagaan hin bisan ano nga senaryo tikang ha ak. Ha? Sagdon ko ini. Diri nayawa sermon. Kun gusto mo magpakalit, pakarit, tim iroy kaon hin mamon. Kilo G, gintamay mo di puta ka, nakawatan. Oh, tamay ka ni Brad, nayawa. Pero diri na, no need. No need. No need. Rap battle ini. Tamayay. Bariyay hin dignidad. Sulod ito aton content. Tigam ni hi Pick Up bisan pa tinatamay, I always give respect to my opponent. Yeah, okay daw. Ay, pakigkamot. Pakigkamot ang lagi, ah. Brad, huling habilin. Huling habilin. Huling habilin. Ayaw, para mali. Para ka mali, Tim, pero isasagdulan yung maupay. Pero, Brad, ah, you just motivated to do anything or something we can do. Ano? Time! Time! Amo iton Homer versus Pick Up. Pag-aringa sa kamo kun umayon ka man duha bulan! Waray, diri kami. Otro, amo iton Homer versus Pick Up. An boto san hurado, ma-advance sa semis, 3-0 para kan Homer. Yeah, yeah, yeah. Ikaw nagbahala, Mimac. Shoutout ngay-an kan Nelson, kan Jilang, kan Gerald, San Jose Welder, tapos sa akon padis, I love you, nena la. Eh, ano, ano? Eh, padis lagi, eh. Shoutout ha iyo ngatanan. Shoutout yung pick up. Waray ngay-an hira magbulag, puta. It's a prank! Jess. Kilo G, Third Coast Pyro TV, 13. All three rounds, Homer. GL, ginhatag ko. Nomer, overall, overall, nadulas la pick up, tapos mas improve pa daw, mas siksikan gud ni Homer ini nga round. Homer. All three rounds, Homer. Klaro man kuan ni difficulty level na la han surat nira, tapos an limpyuhan performance para ako mas malimpyo kan Homer. Tas may mga dragging na freestyle pick up. Tapos si Homer nag-stick lagi apian niya written. Iya daw kuno. Homer. Ang kay ko kasi.